Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembali lagi dengan Jeffrey dari SMK 3 Bojonegoro. Video kali ini akan menampilkan gambar jadi kelanjutan atau part terakhir yang digambar untuk sesi 1, yaitu housing. Jadi sebelum itu kita perhatikan, jadi ini adalah bagian kelima dari gambar mesin itu tadi. Seperti biasa, kita buka part baru terlebih dahulu. Nah, di sini adalah bentuk dari housing. Kita lihat gambar konstruksinya terlebih dahulu. Oke, kita mulai menyekat. Nah, di sini nanti kita akan menggunakan menu utama revolve. Jadi kita sket dulu sebelum revolve. Sket sederhana saja, diawali dengan membuat garis center terlebih dahulu. Di menu tekan line dan ditambah dengan center line. Dan kita buat sketnya. Kita buat sketnya secara sederhana terlebih dahulu, tanpa diberi ukuran. Nah, nanti kalau sudah terbentuk gambarnya, baru kita atur ukurannya agar lebih cepat dan mudah. Tetap perhatikan ya, jadi letak titik awal garis dan kemiringan garis itu juga mempengaruhi. Nah, kita sambil lihat gambarnya bagaimana bentuk dasarnya. Oke, sketch sederhana sudah jadi. Kita tinggal memberi ukuran, disesuaikan dengan gambar menggunakan dimension. Oke, kita beri ukuran. Di sini adalah 45 mm. Kita lanjut kembali. Di sini 216. Oke, masukkan 216. Oke. Kita ulangi, kita hapus dulu ukuran yang ini, kita beri ukuran yang lain terlebih dahulu agar tidak merubah gambar. Oke, kita menggunakan dimension. Ukurannya adalah
20. Kita lanjut kembali, coba kita lihat di gambar konstruksi. Oke, jarak antara dua garis ini adalah 8 mm. 16, maaf. Kita masukkan 70, kemudian titik yang satunya adalah 75. Ini juga 70 mm. Oke, selanjutnya adalah dari sini kita tambah. Oke, kita balik, kita masukkan 20 mm. Kita lihat kembali apa yang belum. Oke, garis kecil ini kita beri 6 mm. Oke, jadi diukur dari titik pusatnya 100, berdiameter 140, dan di bawahnya ini adalah 120. Kemudian lebar garis, panjang garis di yang satunya itu. Oke, di gambar konstruksi ada 10, memiliki ukuran 10 mm di sini. Oke, untuk panjang total adalah 100. Oke. Sepertinya sudah. Kita langsung beri chamfer pada ukuran R10. Oke, ulangi. Satu lagi dengan R10 ya. Di sini. Oke, sebenarnya sudah. Kita menuju ke Inventor kembali, kemudian kita revolve. Kita cek kembali ya sebelum di revolve. Oke, kita sudah untuk sketch 2 dimensi. Nah, pilih revolve, kita pilih langsung full. Nah, tampilannya seperti ini. Kita lanjut tambah untuk
lubang dan timbulan untuk baut. Kita sket 2 dimensi pada permukaan yang sebelah kiri atau pakai geometri sebagai bantuan. Langsung kita buat lingkaran menggunakan circle dengan diameter 25 dan jarak titik pusat dengan senternya adalah 89, jadi 178 dibagi 2. Kemudian kita perbanyak menggunakan circular pattern. Kita klik dulu gambarnya yang akan diperbanyak, kemudian pilih sumbu putar, kemudian jumlahnya 4, kemudian kita lanjut asosiatif, kita centang untuk memisah masing-masing gambar. Nah, setelah itu kita langsung extrude. Di gambar konstruksi memiliki ketebalan 3 mm. Setelah itu kita lengkapi dengan fillet dengan R 3 mm. Klik satu persatu ya. Kita menggunakan menu fillet. Selesai, kita tambah lagi untuk lubang bautnya berukuran M12, jadi diameter lubang 12 mm. Sama menggunakan sket 2 dimensi, kemudian kita menggunakan circle, sama menggunakan pattern atau circular pattern. Pilih benda kerjanya, kemudian sumbu putar. Oke, kita ulangi, tambah geometri dulu. Kemudian pilih sumbu putarnya, kita atur jumlahnya 4 sesuai jumlah lubang. Asosiatif kita hilangkan dan kita oke. Selesai, kita extrude untuk melubangi. Oke, masa agak susah ya, jadi kita ulangi lagi. Aduh. Oke, kita ulangi lagi. Extrude, kita pilih lingkaran yang paling dalam sebagai lubang baut. Kita buat tebalnya bebas agar bisa tembus. Kita balik, kemudian direksinya kita rubah. Oke, sudah terlihat tembus, kemudian oke, top centang. Oke, tadi di sket untuk revolve-nya ada kesalahan, ada satu ukuran yang belum masuk, jadi tampilannya agak berbeda. Jadi sudah saya benarkan. Kemudian kita membuat lubang di celah housing. Kita menggunakan 2 dimensi, kemudian pilih plane-nya untuk menggambar di tengah, kemudian menggunakan klik kanan, slice, dan tampilannya akan seperti gambar potongan. Nah, kita gunakan geometri, kemudian kita buat persegi dengan ukuran sebagai berikut. Nah, ini jaraknya 6,
lebarnya kita buat 11. Garisnya berimpit, jadi kita buat 0 aja. Nah, jarak bagian bawah dengan center lubang adalah 28 mm. Oke, profil sudah selesai. Kemudian kita revolve. Dan pilih sumbunya di garis paling kiri. Kita ubah modenya ke CAD dan kita OK. Nah, tampilan akan seperti digambar ya. Jadi ada lubang tapi tidak tembus. Nah, kemudian kita tambah lagi untuk membuat lubang pengunci, sama menggunakan origin dan 2 dimensi, kemudian slash grafik. Nah, tampilan sama, yaitu gambar potongan. Kita memerlukan bantuan grafik parameter. Nah, kita buat persegi lagi sebelum kita revolve. Kita berukuran, jaraknya dengan tepi adalah 11 mm. Kemudian jari-jarinya adalah 2,5, jadi diameternya 5. Kemudian selesai untuk 2 dimensi, langsung kita revolve. Klik profil terlebih dahulu, klik bangunnya, kemudian sumbu putar. Kita rubah modenya ke CAD dan selesai. Bentuk dari model dari 3 dimensi housing adalah seperti ini. Untuk finishingnya, kita pilih material dan appearance-nya di lembar kerja adalah dari iron cast. Tampilan dari model adalah seperti ini. Oke, demikian gambar part housing. Nah, jadi semoga langkah kerja yang saya tampilkan di sini bisa bermanfaat bagi kawan-kawan. Mohon maaf jika ada salah kata dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.